Iwe, kinisou, Samon, kinisou pwan, Netialeni. Ai nuku sipwene poputa, pwapwa non ei time. Iwe mine. Iwe, me mwen ach sipwe tonong non kinikinin iotek, ekis chok me napen ai poraus upwe emweni ngenikich me mwen ach sipwe tonong non ach pin ngeni Kot. Mei wor ewe kon ra achocho, ami souneng, ne fotun seni ei matau, nenien aut no Masepwang. Ina eu, iwe, ach mwichefen ikenai, sipwe ura nge fonufan me masouan mwichefen me pwan eu kinikinin, nge kich chon ewe mwichefen. Iwe non ewe Trinitas, Kot Sam, Kot Noun, Kot Ngun mi Pin. Iwe ua pwan chechemeni non ewe pupunu sofo non Kana. Iwe a pounu me ruu wain, iwe ewe inenap a ureni noun we, a po wain. Iwe a wor ewe wain sofo. Iwe sipwene iotek fan iten ewe Sam, ewe Noun, me ewe Ngun mi Pin. Iwe sipwe fengeni ewe iotek Samach mi nom won nang, itom epwe pin. Mum epwe feito rech, netipom epwe fisino won fonufan usun non nang. Ngenikich wisach muu ikenai, efichana ach tipis, usun kich. Kapong ren Maria, mi uren feioch chapur, Iowa a nonnom rem. Ka feioch me nein fefin, mi feioch wan nukum Jises. Ingeiti Sam me Noun me Ngun mi Pin. Maria fin Samon mi fokkun nimenimoch. Fan iten Sam me Noun me Ngun mi Pin. Kinisou chapur ngeni Semach Tiken, sipwe pisi. Iwe, me sipwene soposopono, nge ion ras, kano kon, no sikasochi chufengen, souneng won ewe, eren tekan eren, pwapwa kinisou ngeni, so te sipwe wochieta. Pwan iei pwan itinikich won keyboard. Ka sipwe chok achei. Chieta. Pwapwa kinisou ngeni Samach Kot mi nom won nang. Tekia ekis pwan. Non ei fansoun, ua aucheani epwene pwisin ngeni emon nouch kewe mweno, an epwene pwisin etiwa keminou, ika etiwa kichinou non ei auchean ran ikenai. Pwe tingorei nouch Vice President ren Mister Stephen Francisco. Ei fansoun. Sipwe chufengen non ekiekich fiti netipach. Ach sipwe pwarata ach ennetin kinisou chapur ngeni Semach Kot fiti ach mwareiti ren anonnon an tong, an umoumoch mi tutumunukich fansoun meinisin, pwan akkaewin an a mut ngenikich epwe mas ika masouen kokkotun non ei ran ikenai. Ach tirou won Semach achengicheng Pisop, pwan tirou won Semach kei Tiken, Katekista, pwan ach ennetin tirou won Semach we Vice Speaker non ach we House of Representatives, Chuuk State Legislature, mi pwan mommot nefinach. Fan itach souneng meinisin, tori monun ach we council, pachenong ewe executive non ach we community, ina upwene tumunikich ne apasa ach ennetin kapong fiti ach pwapwa non kinamwen ekiekich me netipach. Ach sipwe pwarano ach etiwa Semach Pisop, nouch kewe Tiken, Katekista, me Semach we Vice Speaker. Ach sipwe chufengen ne pisipis fan iter pwarata ach kinisou, ach mwareiti Kot. Sipwe mo episir. Ach ennetin welcome ngenikemi seni Semach Pisop, tori kemi meinisin, chon mommot won ach ei chapel. Iwe pwan fan iten ach we council, akkaewin Semach Patere, Semach President, pachenong kich meinisin, pwan ach pwapwa etiwa ami souneng meinisin non ach ei ran mi auchea. Ach kapong fengen, happy 46th Diocese anniversary. Pwan kinamwen ach Chon Nemenem Jises Kristus epwe nonnom remi meinisin. Kinisou. Iwe eni esap tam met sipwe ani poraus, pun ika sipwe tichiki ifa usun memefin netipach ren ach pwapwa me chengen ach sipwe etiwa ami meinisin iwe naman epwe pwinitikich. Pun epwe iris ach sipwe awewei non fitu noper kinikinin memefin netip mi unusoch non pwapwa me kinisou ren waroton ika pwonuetan ach ran ikenai. Met chok ua aucheani ai upwe pacheta, kich mi kinisou, kich mi pwan pwapwa pun kich mi chiwen rongosich ngeni kokkon ika mongungun inach mwichefen a kokkori kich souneng ach sipwe io chufengen non ei ran ikenai. Ai nuku ach waroto ikenai, iwe si waroto pun mi chufengen ekiekich me netipach non ach sipwe amonnata ach sipwe ausening ngeni met afanafanen ei ran ikenai. Ika met? Iwe kinisou chapur pun kich mi tipeeu fengen won ekiek. Eni epwe iei chok met upwe tongeni apasa fan itach ika fan iten ach we council ika ewe semach patere, ewe semach president. Fokkun kinisou chapur, tirou sefan womi meinisin. Kinisou. Kinisou, ngang pwan kapasen etiwetiw fengen me pwan kapasen pesepes, oupwe suki senikemi, suki netipemi, pwe oupwe etiwanong ekkei kapasen ei ran ikenai. Pwan epis sefani ewe Vice President. Iwe, non ei fansoun upwe pwan etiwanong ewe semach kewe tiken, are pwan poraus ren pwan chok met auchean, soposopono chok met ena Vice President a emweni ngeni ekiekich non ei ran, are chok pwan pesei met epwe pwan fokkun anukunuk non ekiekich me netipach ren ei ran ikenai. Iei fansoun ren Tiken Penri. Kinisou ngeni och chon atetten, ach ennetin sufon me ngeni, tirow samach achengicheng pisop, samach kewe tiken, auchean ika samach non ach muun ren Representative Okusara ika pwe mwan ach wes ngonuk, samach kewe meinisin won ach kewe chepen, kewe nouwis seni ach kewe parishes meinisin, ach kapong ngenikich souneng auchea, happy anniversary diocese ngenikich meinisin. Mi pung me ennet pwe ran ikenai, iwe sia chufengen fan iten ei popun mi auchea ngeni kich sounengin Katolik ika ach diocese non Caroline. Sia chufengen fan urun ei itenap mi auchea mi anukunukukich non ach manauen tapweno mwirin ach Samon Jises Kristus. Mi ennet pwe ikenai sipwe ro fengen fan kapasen nouch we itenapemon, usun a kapas fan iten saram, minne pwisin Jises ewe saram sipwe mokut non, sipwe fetan non, sipwe ningoraitan ekis meinisin. Iwe, esap pwan tam met sipwe tongeni apasa nefinach. Sipwe pwisin rongorong kapasen me afanafanen ei ran ikenai, mi auchea epwe tongeni kich seni ach kewe itekis ika itekukkun kapachon nouch we itenapemon. Kinisou chapur, tirow meinisin. Kinisou chapur ngeni semach ewe tiken ren ai pwan kapasen ei ran ikenai. Mache, osuche sipwe kan pwan efisi sefani. Sipwe kan efisi. Kinisou ngeni ei chon atettep, ai ua akkom atun won semen Patrick me atetten Bishop, tori ach ewe president, unusen ekkei lewe chon ach ei chapel, fakkun purowomi meinisin, tori ami atetten souneng meinisin, ai kapong pwapwa, ena lim ika happy diocese ngenikemi. Iwe, lapan esap wor met ngang upwe ani memef ika afanafan ngenikich, upwe akkom pwarata ai ennetin kinisou ngeni Samach Kot ren manau mi pochokun a mut ngenikich ach sipwene chufengen non ach ei ran mi fakkun auchea. Iei sa kinisou ngeni unusen ach kei parish, pwe iei kich mi achocho ne rongorong ngeni met kokkotun ach mwichefen non Honolulu, met ach kei souemwen ren ach HCH a kan wau, iei kich mi fakkun ennetin kinisou ren ach apwonueta. Iwe, ngang upwe tingor letip epwe suk ngeni met kei aururach seni Samach kei mi watte wiser ika mono ren patere me tiken, fiti met kei afanafanan ach kei topic. Ina ai tingor ngenikich souneng meinisin, ina mettoch non ei ran ikenai. Kinisou chapur. Atei iei overall, President Serafo. Ewe chok io mi fokkun atepochokun. Ifa. Kinisou chapur ngeni Samach ewe chon atetten. Sipwe pwarata ach kapasen kinisou ngeni Samach Kot non an ren ach pwan ewe pochokun mi fangach meinisin a fis pwonueta ach ei ran ikenai. Sipwe pwan pwarata ach kapasen tiro Samach achengicheng pisop, patere, Samach kewe nouwisin naman mwichefen, Samach president me vice me nouwisin ach CCCH committee. Ami pwipwi souneng serafo, ach kapong kinamwen ach chon nemenem epwe nonnom remi. Pwan happy 46th anniversary, diocese anniversary ngenikemi meinisin. Ewe kinisou iei chok. Ita met upwe ani afanafan nge ina ese wor mi par non ach ei neni. Aki met upwe, iei upwe afanafana. Fan iten chok ach mwichen serafo ngang upwe pwan tupunikich meinisin Samach kewe, pwich kewe fefinach, souemwenin ach serafo, kich meinisin serafo. Ngang upwe tupunikich chok ne uwei ach kapasen kinisou me mwareiti Samach kewe president me meinisin Samach kewe non ach council inach kewe ren ach pwan achocho ngeni me pochokun me nikitu ngeni wisach ar epwe tongeni pwan fis me pwonueta ei ran ikenai. Iwe ngang keran tonong ina pun esap wor ai afanafan ikenai, keran pwan fokkun chok waroto, chok feino nge ua fen rongiti iwe. Ina pwe ngang upwe ne kan omusomus ngenikemi, pwipwi me fefinei serafo. Ngang upwe ne hang up non ei ier, ese wor met upwe ani aninnis. Pun ika ua fen, ita ua tengor an fino epwe tupunikem pun a mwa rongorong ekkewe porausen nepoputan. Iwe nge, ina kan omusomus, ese wor met upwe ani aninnis ngeni ran ikenai, ngang upwe ne chok pwarata ach epinukunuk pwe Samach kei mi auchea Me ami ekkena oua kefinita pun oupwe tupuni ach kena parish oupwe ne wisen atoura afanafanen ei ran ikenai. Kinisou chapur. Ngeni nouch ewe